Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Андрэй Шыдлоўскі. Глядзіце ў гэтым выпуску. Поспехі, узнагароды і новыя задачы. У Гомелі адбылася абласная педагагічная канферэнцыя. Прыгожы і каварны, інвазіўная расліна, эхінацыстыс лапасны захоплівае зямельныя ўчасткі. Жыццёва важныя навыкі. У рэгіёне прайшоў абласны чэмпіянат па аказанні першай медыцынскай дапамогі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Адукацыя — прыярытэтны напрамак дзяржаўнай палітыкі. Найважнейшая задача — забяспечыць роўныя магчымасці атрымання якаснай адукацыі. Вынікі мінулага навучальнага года і планы на сёлетні абмеркавалі на канферэнцыі для педагагічных работнікаў, якая адбылася сёння ў Гомелі. Падрабязнасці ў сюжэце Уладзіславы Галабокінай. Як зацікавіць геаграфіяй пакаленне, якое вырасла на смартфонах? Настаўнік з Рагачоўскай школы нумар 5 Наталля Несцяровіч знайшла адказ. Педагог распрацавала незвычайны урок па Антарктыдзе з выкарыстаннем штучнага інтэлекту. Ідэя знайшла водгук, і праект прызналі лепшым на рэспубліканскім конкурсе метадычных распрацовак. Вот это нейросетевая карточка. Как вы думаете, какой город в Беларуси здесь представлен? Гродненская область. Верно, отлично. Это город Лида. Для этого нужно проанализировать информацию, которая здесь представлена на карточке, конечно же. Ну и потом, используя карты атласа, учебник географии Беларуси, проанализировать, что же есть еще в городе Лида. И, конечно же, отметить, например, на карте Беларуси. Біятэхналогіі, праграмаванне, штучны інтэлект, навуковыя міні-кампазіцыі сустракалі гасцей і ўдзельнікаў канферэнцыі ў фае грамадска-культурнага цэнтра. Усё гэта вынікі працы школьнікаў пад кіраўніцтвам настаўнікаў. Мы разработали на уроке информатики процесс переработки помета птицефабрик до технологического процесса замкнутого, то есть биоконверсия с помощью личинки черной львинки. Черная львинка помогает нам полностью разложить птичий помет за 18 дней и в результате получить высококачественный белок, кормовую базу для будущего использования и стопроцентный экологический биогумус. Гомельшчына зноў пацвярдзіла статус адной з самых моцных адукацыйных пляцовак краіны. Настаўнікі рэгіёна падрыхтавалі больш як 120 пераможцаў рэспубліканскіх алімпіяд. Сярод дасягненняў таксама перамогі на міжнародных конкурсах, рост сярэдняга бала цэнтралізаванага тэсціравання і колькасці стобальных сертыфікатаў. Пры гэтым застаюцца пытанні, якія патрабуюць рашэнняў. Есть вопросы, связанные с контрольно-оценочной деятельностью учителей, и тоже это тот вопрос, который будем отрабатывать в этом году. Продолжаем работать с олимпиадами, продолжаем работать с исследовательскими конкурсами, продолжаем работать с профессиональной подготовкой детей на старшей ступени и давать те профессии, которые сегодня востребованы на рынке труда, чтобы ребенок после 11 классов, если он, ну, скажем, не продолжает обучение дальше в колледже или в вузе, смог трудоустроиться. У вочным рэжыме канферэнцыя сабрала больш за 1000 удзельнікаў, педагогаў, кіраўнікоў устаноў, прадстаўнікоў міністэрства адукацыі. Яшчэ каля 1,5 тысячы падключыліся анлайн з раённых студый. Падвялі вынікі і ўзнагародзілі лепшых педагогаў. Мы с учащимся заняли место в лучший молодой сварщик 2026 года, который проходил на базе Белар. Принимали участие в конкурсе «Наследие». Заняли также второе место с проектом о косметике. Работаю в основном с учащимися мальчиками. Дети хотят учиться, хотят инновации изучать, хотят работать руками. Им это интересно, и всегда мы стараемся им помочь в этом. Адзначылі ўзнагародамі і настаўнікам, якія ў гарачыя летнія дні дапамагалі на жніве. Маладыя спецыялісты атрымалі ключы ад арэнднага жылля, а да школьнікаў сельскіх рэгіёнаў адправяцца гэтыя новенькія аўтобусы. Уладзіслава Галабокіна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомельскай вобласці ідзе уборка кукурузы на сілас. Усяго ў рэгіёне гэтыя работы выкананы на дзесятай частцы запланаваных плошчаў. Тэхналогія уборкі максімальна строгая. Тут павінны спрацаваць усе ўмовы: надвор'е, тэхніка, дакладнасць работы механізатараў і іх зладжанасць з вадзіцелямі. Камбайн ідзе па шырокім полі на хуткасці. Сцеблы зразаюцца, здрабняюцца і адразу адпраўляюцца ў кузаў. Уборка кукурузы у нас, как всегда, уже после уборки зерновых. Ну, стараемся вовремя убрать кукурузу, чтобы была и сочная корма, и восковой спелости достигла. Стараемся, работаем. Урожай неплохой вроде бы в этом году. По 500-600 тонн в день у нас выходит. Комбайн вроде бы подготовил, настроил хорошо в этом году, идет. Отлично, нареканий нету. Вытрымаць аптымальны тэрмін значыць забяспечыць якасць будучага корму. Зараз зерне дасягае патрэбнай стадыі спеласці і захоўвае высокую пажыўнасць. Кукурузны сілас багаты энергіяй і вітамінамі. Ад вынікаў кампаніі залежыць гатоўнасць гаспадаркі да зімовага перыяду. Ну, кукуруза – это дорогое удовольствие, потому что большие затраты идут на удобрения, средства защиты, на сами семена. Вот за счет этого она, да, за это она и дорогая. Для паўднёвых раёнаў кукуруза асабліва каштоўна. Гэта адна з нямногіх культур, здольных даваць ураджай нават у складаных кліматычных умовах. Аднак цяперашняе лета стала для яе сур'ёзным выпрабаваннем. Там, дзе вільгаці аказалася недастаткова, спякота адбілася на стане раслін. І зараз галоўнае не страціць у якасці. Нижние листья подсохли, верхние листья уже начинают сохнуть. И кукуруза 1,5 метра, хотя она должна до 3 метров быть в связи с нехваткой влаги. Вот за это так произошло такое малая ростом и початки мелкие. У полі праца не завяршаецца. Сілас трэба правільна закласці і захаваць. Для гэтага зялёную масу адпраўляюць у спецыяльныя траншеі. Яны абараняюць корм ад паветра, вады і прамярзання. Умяшчальнасць адной ямы каля 1500 тонн. Масу абавязкова старанна утрамбоўваюць. Для рэгіёна кукуруза аснова кармавой базы, а ў агульным аб'ёме травяністых кармоў яе доля амаль 60%. В этом году уборка кукурузы началась на неделю раньше, чем в прошлом году. Работаем мы согласно плану каждый день. Поголовье скота в хозяйстве большое. Основную ставку делаем на кукурузу, уборка силоса. Подлежит уборке 1100 гектар. Это старт. Мы только вышли, вторую траншею заготавливаем. Впереди еще очень много работы. Тым часам жніво на палях Гомельскай вобласці ўжо фінішавала. Завяршаецца і сяўба азімага рапсу. Шалёныя агуркі захопліваюць зямельныя ўладанні. Эхінацыстыс лапасны, трэці па значнасці і небяспецы інвазіўны від пасля залатарніка і баршчэўніка. Многія беларусы яго ніколі не сустракалі, а хтосьці ўжо ў гэтай расліны ў палоне. Ірына Драбышэўская адшукала гэтага калючага монстра. Эхінацыстыс лапасны, з выгляду сімпатычны і мае выдатны мядовы пах. Але гэты зялёны прыгажун узброены і вельмі небяспечны. Что? Балістычная гародніна пры поўным паспяванні страляе насеннем без папярэджання на дальнасць аж да 10 метраў. У народзе за гэта яго празвалі шалёным агурком ці страляючым плюшчом. Заўважаны, дарэчы, ў двух відах. Каб агурок страляў, дастаткова злёгку дакрануцца. А ўсё таму, што да моманту паспявання ў ім ствараецца каласальны ціск да 6 атмасфер. Для параўнання, гэта ў некалькі разоў больш, чым у аўташынах. А вот там посмотрите, что, какие заросли там. Туда нельзя ничего, тут жабы, крысы, ужи, ежики, ну, ежики это нормальные. А вот остальное все тут, не, тут страшно. Гамельчанка Надзея ўжо з дзясятак гадоў у палоне калючага монстра. Шалёны агурок прыпісаўся на безгаспадарным суседскім участку. Па словах суседзяў, уладальнік у зямлі ёсць, але ён тут даўно не жыве. Парадак не наводзіць і нават прадаваць участак не хоча. Тым часам інвазіў цалкам захапіў тэрыторыю, запусціў шчупальцы і на ўладанні суседзяў. Это бешеный огурец какой-то, он распространяется даже вот через мой огород к соседям. А я тут женщина одна, что я тут? Я сколько могла, столько я там косила. А теперь я уже заросла, я не могу ничего уже сделать. Оно уже перекинулось. Страшно, очень страшно, короче. Этот домик оплелся со всех сторон. Три участка уже оплел. Гэта мясцовая сліва ці яблыня, а можа быць, груша. Зараз гэта зразумець ужо немагчыма. Цалкам ператварылася ў зялёную піраміду. Эхинацистис лопастной, он же бешеный огурец, своими крючками хватается за все другие находящиеся рядом объекты растительного мира, деревья, растения, заборы, обвивает, создает своеобразную такую тень, и рядом растения гибнут, скажем так. Ого. Не зрелый еще. У калекцыях еўрапейскіх батанічных садоў эхінацыстыс прапісаўся ў пачатку ХХ стагоддзя як дэкаратыўная і нават лекавая расліна. З часам з карысных перайшоў у шкодныя. Зараз распаўсюджаны на большай частцы Еўропы і ўключаны ў спіс 100 самых небяспечных інвазіўных відаў. Первой родиной его является Северная Америка, Канада. К нам постепенно он через Европу в Республику Беларусь проник, и первые находки были совершены в 1963 году в Брестской области. И вначале его использовали для озеленения беседок, всевозможных. Он является хорошим и медоносом, запах такой пьянящий. Какая опасность? Затягивает вот эти растения, фитоценоз, и под 5-10 метров покрывает за сезон. И эти растения остаются под этим пологом, и, как можно сказать, нет процесса фотосинтеза, они погибают. Салёны агурок персона нон-грата не толькі ў Беларусі, але і ў суседніх краінах. І калі з залатарнікам і баршчэўнікам можна змагацца хіміяй, то з эхінацыстасам гэты метад не падыдзе. Хітрая расліна бярэ ў заложнікі карысныя віды, аплятае іх, і пры хімічным нападзе яны таксама загінуць. Таму пакуль ёсць толькі адзін метад барацьбы – вырываць яго з коранем, пакуль не позна. Их надо вырывать, их уже не вырвешь. Так вот и так, я не знаю. Принимите, пожалуйста, меры. Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Іх называюць людзі з вялікім сэрцам. Першы ў краіне абласны чэмпіянат па аказанні першай дапамогі сярод раённых арганізацый Чырвонага Крыжа адбыўся ў Гомельскім раёне. 13 каманд з усёй вобласці змагаліся за жыццё умоўных пацярпелых. Пра конкурсныя выпрабаванні і вынікі далей у сюжэце. Аднавіць дыханне, спыніць крывацёк, дапамагчы пры траўмах і апёках. Кожны з 65 удзельнікаў ведае, з чаго трэба пачаць, каб выратаваць жыццё ў экстраннай сітуацыі або аблегчыць стан пацярпелага да прыезду медыкаў. Берем три пальчика, слушаем и смотрим экскурсию грудной клетки, живота. Юрый Чарнічэнка – фельчар выязной брыгады хуткай медыцынскай дапамогі. Ужо больш за 20 гадоў дапамагае ратаваць жыцці людзей. На чэмпіянат прыехаў у складзе калінкавіцкай каманды Чырвонага Крыжа. У горадзе на базе першай школы працуе цэнтр па навучанні насельніцтва аказанню першай дапамогі. Первому нужно научить доброте, уважению друг к другу, пониманию, а дальше не бояться учиться и оказывать первую помощь людям. Мы являемся уже 21 год скорой помощи, поэтому это самое важное. Не бояться никогда и уважать, понимать друг друга. Удзельнікі прадэманстравалі свае навыкі ў 13 дысцыплінах. Ад апрацоўкі раны да прывядзення ў пачуцці чалавека, які страціў прытомнасць. Умовы максімальна набліжаныя да рэальных. Это взрослый чемпионат, да, это представители районных организаций, первичных организаций, да, в районах. Поэтому это люди сознательные, это люди энергичные, это люди, которые умеют проявлять сочувствие, эмпатию друг к другу. Да, и это действительно приехали именно те заинтересованные, которые действительно готовы в случае, ну, скажем, ЧС оказать реально первую помощь. А самое главное – оказать ее быстро и правильно. Чэмпіянат упершыню прайшоў у Гомельскай вобласці з мэтай прыцягнуць увагу насельніцтва да важнасці такіх навыкаў у жыцці. Гомельская областная организация является новатором, да, и идейным вдохновителем именно проведения такого рода соревнований. Первая помощь – это одно из наших приоритетных направлений обучения населения первой помощи. У нас в Гомельской области 26 инструкторов и 3 тренера по первой помощи, которые обучают население и всех желающих основам оказания первой помощи. Мы знаем, что это те знания, которые должен знать каждый, и те знания, которые должен владеть каждый. Па выніках спаборніцтваў трэцяе месца ў Жлобінскай раённай арганізацыі Чырвонага Крыжа, другое ў Рэчыцкай. Пераможца чэмпіянату каманда Мазыра. Ганна Кустачова, Вольга Канавалава, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Больш ніякіх спрэчак у дварах. Гомельскія сабачнікі атрымалі свой уласны навігатар. Новая інтэрактыўная карта паказвае лепшыя лакацыі для домашніх гадаванцаў. Лічбавы рэсурс аб'яднаў інфармацыю пра афіцыйныя зоны выгулу, дог-пляцоўцы, ветаптэкі і завядзенні ў фармаце дог-фрэндлі. Хвастаты навігатар тэсціравала Тацяна Піменёнкава. Гэта Дарвін і Пальма, чатырохногія сябры, якія літаральна ўсё дзеляць на дваіх: і агульную жылплошчу, і любоў сваёй гаспадыні Варвары. Дзяўчына да пытання ўтрымання жывёл падыходзіць максімальна адказна. Яна перакананая, камфорт у горадзе залежыць ад кожнага гаспадара, таму для прагулак са сваімі хвастатымі выбірае выключна спецыялізаваныя месцы. Совсем недавно появились интерактивные карты для собак, где можно посмотреть, где можно выгулить четвероногого друга, а где нельзя. Знали ли про такие и вообще нужна ли такая вещь? На самом деле, я считаю, что эта вещь достаточно нужная, потому что чаще всего такие специализированные площадки, они не везде есть. Если хочется иногда изменить маршрут или, наоборот, как-то долго ходить гулять, иногда бывает хочется и по несколько часов круги наматывать, то вполне удобное приложение в плане того, что видно, где рады собакам и где им можно гулять, а где и нет. Зараз арыентавацца ў горадзе над Сожам дапамагаюць спецыяльныя пазнакі. Чырвоныя зоны на лічбавай карце папярэджваюць: тут выгул строга пад забаронай, а вось сцяжкамі пазначаны абсталяваныя пляцоўкі, дзе гадаванцам будзе максімальна камфортна. Карта такая нужна. Но мы вообще живем за городом, поэтому как бы у нас много там места, где можно выгулять собаку. Но если бы я жила в городе, конечно, я бы пользовалась такой картой. Хорошо, что есть такая карта, вот только не хватает dog-friendly зоны. Было бы хорошо зайти, посмотреть туда, куда можно сходить с собачками, в кафе какое-нибудь. Собаки активные, собачьими площадками мы пользуемся. В нашем районе мы знаем, где они находятся, а в других это будет очень удобно открыть карту и посмотреть, где бы мы могли позаниматься. Рэгістрацыя жывёл набірае абароты. З пачатку года на ўлік паставілі ўжо 11,5 тысяч хатніх гадаванцаў. Але галоўнае тут не рэкорды, а парадак. Штодзённы паток заявак ад камунальшчыкаў, скаргаў ад суседзяў і пытанняў ад ветэрынараў паказаў: проста весці часопіс уліку безвынікоўна. Гораду спатрэбілася візуалізацыя. Так нарадзіўся скілет адзінай карты рэгістрацыі, а ў будучыні карты выгулу. После того, как мы увидели, как эта система работает, решили поэкспериментировать и разместить на сайте коммунального предприятия данную карту. Карта, судя по цифрам, интересна для наших граждан. На сегодняшний день на карте уже 11 тысяч посещений. Карта разделена также по просьбе наших жителей на 4 района, где каждый может зайти на сайт коммунального предприятия, на официальный спецкоммунтранса и ознакомиться с представленными данными. Спыняцца на дасягнутым стваральнікі праекта не збіраюцца. Лічбавы рэсурс будзе абнаўляцца і пашырацца па меры неабходнасці. Таццяна Піменёнкава, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Падрыхтоўка да абласнога фестывалю кірмашу дажынкі ў Калінкавічах выйшла на фінішную прамую. Разам з маштабным рамонтам інфраструктуры дарогі рэгіёна набываюць і свой традыцыйны святочны выгляд. Так, у розных раёнах вобласці прама ўздоўж трас пачала з'яўляцца сапраўдная народная галерэя. Гіганцкія скульптуры з цюкоў саломы. Стварэнне такіх крэатыўных інсталяцый аграрыямі ўжо стала добрай шматгадовай традыцыяй свята ураджаю. Саламяныя камбайны, жывёлы і казачныя замкі, якія штогод здзіўляюць сваёй унікальнасцю, зараз сустракаюць гасцей па ўсім маршруце да сталіцы фэсту і служаць папулярнымі фотазонамі. Гэта і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Андрэй Шыдлоўскі. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Гомельские таможенники пресекли попытку незаконного ввоза из России крупной партии одежды, обуви и товаров народного потребления иностранного производства. Более чем на 21 тысячу единиц продукции отсутствовали товаросопроводительные документы. Общая стоимость незаконно перемещаемой партии превысила 540 тысяч белорусских рублей. В отношении индивидуального предпринимателя начат административный процесс. Предусмотрен штраф в размере до 50% от стоимости предмета правонарушения. Двое речичан обманным путем похитили у знакомых каждый в общей сумме по 400 рублей. Воспользовавшись доверием, они брали телефоны девушек и через мобильные приложения оформляли на них микрозаймы. В отношении мужчин возбуждены уголовные дела. Задержанным грозит до 5 лет лишения свободы. В Житковичах произошло ДТП с участием велосипедиста. Водитель микроавтобуса двигался по улице Луговой. На пересечении с улицей Фрунзе на пешеходном переходе не уступил дорогу и наехал на велосипедиста. Тот пересекал проезжую часть, не спешившись. Водитель двухколесного транспорта получил телесные повреждения и был доставлен в больницу. Еще одно ДТП зарегистрировано в Гомеле. Водитель на автомобиле «Рено» двигался задним ходом по прилегающей территории в районе строения номер 301 по улице Ильича. Не убедился в безопасности маневра и наехал на пенсионерку, которая находилась около задней части машины. С травмами женщина-пешеход госпитализирована. В Светлогорске горела квартира. Пожар зарегистрирован по проезду Старый город на 4-м этаже одного из жилых домов. В результате повреждено имущество в комнате. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Пожар ликвидирован до прибытия подразделения МЧС. Уважаемые зрители, будьте внимательны в обращении с огнем, не оставляйте его без присмотра. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в местах для сна. Также рекомендуем установить в каждой жилой комнате своего домовладения автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. Телефон службы спасения 112. Еще один пожар зарегистрирован в Жлобине. По улице Поселковой произошло возгорание в жилом доме. В результате повреждены потолочное перекрытие, стены и имущество в веранде. Также закопчены стены и имущество в доме. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Белорусские спортсмены начали выступление на чемпионате мира по гребле на байдарках и каноэ в польской Познани. В утренней программе наши гребцы были представлены в 8 предварительных заездах. В каждом из этих видов программы белорусы прошли в следующую стадию. Среди гомельчан отличились сразу 3 парня и 5 девушек. Медали главного старта сезона будут разыграны с 28 по 30 августа. Всего белорусскую команду в Польше представляют 25 гребцов. Стали известны первые победители и призеры чемпионата Беларуси по тяжелой атлетике. Соревнования собрали более 140 штангистов со всей страны. В первый день национального первенства были разыграны 3 комплекта наград. В весе до 53 килограмм лучший результат показала представительница Добруша Юлия Котенева – 185 килограмм и гомельчанин Кирилл Винников – 229 против 228 килограмм. Турнир продлится по 29 августа. В штаб-квартире Белорусской Федерации волейбола состоялась жеребьевка составов групп предварительного этапа Кубка Республики Беларусь среди мужских команд. В борьбу за трофей вступят 11 команд. Гомельская «Энергия» сыграет в группе «Б», куда входит Солигорский «Шахтер», Марк ВГТУ из Витебска и Западный Буг город Брест. По итогам предварительного этапа победители 3 групп выйдут в финальный этап, а команды, занявшие вторые места, разыграют еще одну путевку через полуфинал. Первый тур состоится 18-20 сентября. «Металлург» активно готовится к четвертьфиналу Кубка Руслана Салея. Для того, чтобы не потерять игровой тонус, «Волки» провели товарищеский матч с Минской юностью, где одержали победу. Итоговый счет 5-4. В составе жлобинчан голами отличились Богдан Поповский, Виктор Бовбель, Артем Волченков и дубль оформил Юрий Веремеенко. Четвертьфинальный матч «Металлург» сыграет дома в пятницу против «Динамо Молодечно».